Diphu NCVBDC Karbi Anglong pen World Malaria Day katalondun. Karbi People Hall Taralangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen traditional open stage kekim ponji aphan longke kesopo. Sami nangjoine pu alun kanarjam Ding-e Pictures YouTube channel along thekpon longpo. Kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Time to deliver zero malaria, invest, innovate, implement pu athepi enponsi Jami niphai 25 arni Diphu NCVBDC Karbi Anglong pen World Malaria Day Diphu Club along katalondun abirta nangle. Diphu NCVBDC Karbi Anglong pen paterpi ponsi adap porphai sirkep apor pen awareness rally Diphu ahithi an akeng pen kedam ajaimek pemanpon. Bangso aphi Diphu Club along World Malaria Day aputhak mei padopon. Bangso along aluhi aman pen Deputy Secretary in charge Health and Family Welfare D Barua, Joint Director of Health Services Doctor Borsing Rongpi, Senior MNHO cum DMO in charge Karbi Anglong Doctor Semsing Singnar, District Program Manager NHM Amarjit Tisso, District VBD Consultant NCVBDC Obed Killing, Red Cross Society, Lions Club, Jirsong Asong, NGO lapen penang an ASHA klembang atum chetongdun. Mei along malaria keso pen kachere thekji aphan ason ason alamthe chethanponsi mei mesen pen pechunpon. Ladak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen lapen ke state pensi labangso avarsai nangpi lapen labangso a World Malaria Day arni ke pirthe adang lapen itum Karbi Anglong amonit kadokave aphan ta kepachini athelo je malaria pen ajok monit kithi dopik. Ansitame ilitum non Health and Family Welfare Department pen akerap kelongdun, Council Authority State pen akerap ningkan pho angbong non malaria pen jongjong kithi puke Karbi Anglong ta ave-ikdetlo. Lapen aparata chuneng peneng ke malaria positive pu avi kelang pen atest keklem pen ta longledetlo. Akeso aphu keso do tahai mene seta malaria jongjong puke non kavedetlo. Lasi labangso a malaria pirthe adang along pen kepavirdetji aphan ansose avarsai keklem ponbom dolo. Lasi lahai kepachini aphan pusi la World Malaria Day 25 tarik, tarik 25 of every April labangso padoverji. Athema monit atum labangso pachini nangji aphan. Lasi labangso a malaria pavedetji apharman rat atum nangchetongdunpik nangji. Athema lake rat alongsi labangso akeso ke kedo. Lasi labangso akeso kechepongraiji pulo tangte ilitum sekelang ahin pen, department ahin pen ilitum keklem amonit do, ASHA pen chenglok, SW, MPW, SI, MI, Joint Director, DPM office kadokave ta do-et, labangsi laso apotsi nanglitum kadokave sitame nelitum labangso avarsai nang-enra, labangso a malaria pirthe adang pen lapen Karbi Anglong pen pavirlonang. Tangte la public atum kachere kenangsot pu, pipi ahormu pensi kachere nang la. La kachere pon nangji ke lapu helo, malaria ke eson achitim, female Anopheles mosquito pu achitim nangkechek pensi labangso api ke parasite pulo, lake Plasmodium pu a malaria api do, labangso a malaria api PF lapen PV pu pason ni akeso longlong. Labangso malaria angthek ke aphu sopikji, nithom niphli lapen aparata abang sorep surup aning kevang doji lapen pakhai onglo pulo tangte, cerebral malaria pupu, ahus avedet, ari akeng pahong hap et, anpen ke amek angsong ponlap lasonsi cheplang. Ansitame kaphere neng kali. Jangmi niphai 25 arni Karbi People Hall Taralangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Traditional Open Stage Game ponji aphan long-e kesongpon abirta nangle. Bangso Traditional Open Stage lake Sarsing Teron Langkung Habe amen ensi kimrang ponpo. Laso along MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, EM Surjo Rongphar, EM atum, MAC atum lapen KCS ameipu Chandra Sing Kro lapen ongdung kethe keding atum chetongdun rinti. Lasonsi non kevangji aningkan Karbi Riso-Nimso Arong Aje ningkan 50 kechok mate Golden Jubilee katalonji along alira lon pen talon ponji aphan mesen asai kedeng ponpo. Lapen laso along Guinness World Record kapamandunji aphan bor-i ponpo pusi CEM pen pachini. Katalonji aphan Karbi Riso-Nimso Arong Aje, Karbi People Hall along Taralangso neli pangdak bomlo, ladak kopi pima kenangsot asai angdeng anke Karbi Anglong Autonomous Council pen klempon-etji pu laso pangdak ateng pensi pini Sertalin katalonji asengkan aphan kopi pima kenangji pu dak Karbi Cultural Society tiripi amei pu pen chenglok konchun abang lapen alang along kacherapdun abangphu abangpi atum pen Karbi Anglong Autonomous Council neli along nangcherapdun rapet EM, MAC pen chenglok, Principal Secretary, Secretary pen chenglok, ladak DC, SP, Law and Order pen chenglok, lapen ke dak Airtel, Aircel lahai atum aphan dak hanglo, lapen ke dak APDCL, power supply, jate dak arnivang lakh 100 aphai doji dak armu chetongji, ladak jate, ladak current ahin ta jate damdedetji aphan, lahai lapen ke net tame jate kedamdedetji aphansi pini dak chingvai chingsai ponlo. Lasi keklem ponji aphansi kapangcheng asai angdeng pini pen kecheng ponlo. Lanchon. Sir, la community, laso open stage abang ke ko? La open stage abang. Capacity abang ko-an ke? Ladak abang ke, ladak ke dak masi drawing room dopo, artist room dopo, dak masi VVIP room dopo, daksi VVIP sitting room dopo, daksi kitchen room doji dak arlo masi, dining hall doji daksi, lapen ke VVIP dak entrance belek, kedamji adim belek, lapen ke hala artist atum kedamji adim belek, nai, lapen ke ako daksi general toilet belek, lapen VVIP a-toilet belek. Te dak ke pining ke Karbi Cultural Society tiripi atum neliphan nangchoningrilo, je President of India aphan appointment nanghangpitha, President of India aphansi nelitum dak alui sarpo amen pen hangji. Laso ateng pensi neli President of India aphan appointment hangpilo, Kaziranga along, alangli Kaziranga along alangli chetongdamlo. Chetongdun pen alanglitum dak alui sarpo hisap sin Sertalin aningkan Karbi Riso-Nimso Arong Aje katalon nang aningkan along kehangji aphan along isi chedang ponlo. Lapen ke President of India tame lamchak nangpilo, laso nangkedunji aphan alang bor-i ponlo. So, capacity ko-an ni laso? Laso ahut capacity abang ke penan lakh 1 bak armu dak aphai betul lima si bor-i. Non la KCS tiripi atum. Lapen capacity abang ke penan lakh 1 bak armu dak aphai betul lima si bor-i. Non la KCS tiripi atum. Lapen ke pining ke Bihu le world record kakuri ason, dak tame ladak KCS anthem, hala tame aphrang 10,000 anthem world record kori. 20,000. Non abang ke bang 30,000 Karbi atum apindeng sumpot. Laso chingthang pensi bang 30,000 laso world record kori aphansi chesik chedang bom pusi KCS atum pen ahin pen pangkat. Lapen ke ako traditional sports game lake kengdong nang. Labang ke Netherlands along world record korilo, participants si bang 1200, 1200. Lapen ke hadak world record ke-un abang ke 957. Lasi Karbi Anglong Ladak Taralangso pining, Sertalin aningkan laso katalonji aphan ke world record kakuri aphan nelitum lang kengnong nang tame. Lata bang 10,000 bak participants dopo laso competition. Laso pen ta pini chingvai chingsai ponlo. La hini world record kakuri asai angdeng keklem ponji aphansi pini cherai pon. Ko-an amount ke bisa? Lahai gute ke pangrumpet ke dak ke pharo isi, kuti pharo isi sose dak pini asai angdeng akam si chingvai. Lakhai ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Police Station angkang Koilamati Vophong Asar arong amekar Karlitang Thong Teron asopo Rovelson Teron kedamtang Jangmi niphai 13 arni methang ahem pen barjui amat non puanta hem nangcheleledet. Rovelson Teron alangli chor Purnima Phangchopi pen kethan ateng ke alanglitum hem isi kachebohong lapuson ta kali. Lapen alangli rideng phone ta ave. Lapen amethang documents heihui sitame cheponpe. Lasi non abang ke konat tong kedo kedam lone amat ahem asor lapen achor asomar atum lapen adon arap atum abang ke kedo kedam kacheri aduk dopik khangjang. Lasi Rovelson Teron aphan majok le theklong abang aling sitame 6001599862 anumber along nangbirta ik tha pusi achor lapen adon arap atum pen kachiningri padopo. Chu hapta Bristi arni kangsam pensi kebarlo, arni kangsam baji 4 ra chitim lon pensi hem pen hem ta. Amen ke son ne? Rovelson Teron. Arong ke? Arong Koilamati Vophong Asar. Te nangtum pini hem isi pu chebohong chingchek ason do ma? Thang kachebohong chingchek ta ave, non aso dak ke. Alangli along phone do ma? Phone ta ave. Phone ta ave di. Adap si dam ma, arni kangsam si dam ma? Arni kangsam. Atarik ke tarik 13 arni kangsam. Nangthan kang ma, nani damji puson? Neliphan nangthan kang ke arphek kelang amim si nangthan tekang ma, hem pen dam long ke. Hukurbar dap ta. Pini to be ajo gari long tik dan isi nangli derchet bom ma neli ta. An bi tekang ma dau hajira barju. Te nangli men ke son ne? Purnima Phangchopi. Te la alangli ke pini kedamji adim nangthan kang ma? Nangthan tekang ke la arphek, long arphek nangkelang pen vang ke la than kanghong ji pini adim pen si nangthan kang chot. Osomar bang ko-an ne nangtum? Osomar banghini. Te nanglitum ahin pen kopilo puji alangliphan? Alangli nahok le do tame, methang asomar, methang achor aphan chematha, chijinso rap, rapjin te hem nangcherap aphan choningri. Majok le theklong tame, amethang hem along an, alangliphan kenep dun pen, amethang hem an pavangji aphan choningri. Mona to chini meme alangli konatsi kedamji pusi nangtum meme kamatha dun? Chininedetlo, arju anta arjulaplo, anta chini thekthedet. Te nanglitum la adon rap hem anta arjulo ma, birta? Arjulaplo, chiklo parin param an. Alangli me kedam meme di ma nangtum ke khobor nanglaplo non ke, ha? Nangtum chinine di. Chininedetlo, nangtum ri anta arjulaplo, rong re arong ta arjulaplo. Anke kedamtang Bristi pen pini an ke ko-an si nangdela, pini hopta isi seremlo. Pini an ke hopta isi ra nipli choklo. Ang thek kechang dam lang. Labangso alam aphuthak abang ke nelitum kiri tarli puno hodo abang ke nahok tame ketheklong, kachini pu abang avelang. Tame nelitum ri ponbomlo, alangliphan longle tik abang ke nelitum ri ponbomji. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Nanglitum han an kachetun chedangji aphan theng lapen tangka kaduri lapuson do-ik ma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha chepasung-ik nangnelo. Surya Sigdi Company pen kasonse pon Surya Wood Stove pu along thu, jongsi nanglitum ninghang pulote ilitum Karbi Anglong along Diphu rongsopi Kareng Bus Stand, Bay Computer opposite of IS Office, Lumding Road, Engjai Hotel along joike pen long-ikji. Aphrang ne la MDA ko abang ke arnisi 200 atheng, 200 puta Diphu along ke 100 pra thekthek ping sidi ho, non non pen la sek si hini kethom na kor. Sitame non ne la use lo pen ke 100 rupees atheng ta 2-3 days nang le. Lasi kadokave akorte ingjir atum sitame la theklong pen lapen nangtum ninghang pulo tangte la mesen chinilo pulo tangte nanghumri sitame. Labangso alongthu lake theng hongni hongthom vet penta han an chotun chodang iyun. Lasi prapjin pen humri dam-ik non Engjai Hotel along. Ansose kachini thule thotji aphan 6000710866 anumber along humri-ik non. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Thare Elvinson Bey ahin pen kepaklang Ding-e Pictures YouTube channel pu adunthu alunjir Sami Nangjoini pu alangkan arja Ding-e Pictures YouTube channel along thekpon long-ikpo. Kevangji Aru niphai isi arni Ding-e Pictures ahin pen kasongse pon adunthu alangkan arjan Sami Nangjoini pu alunjir Ding-e Pictures YouTube channel along thekpon longpo. Bangso alangkan arjan along cheparjan abangphu Dilip Terang lapen cheparjan abangpi Bhagwati Tissopi atum pensi cheparjan ponpo. Sonsi producer Elvinson Bey, production manager Rakesh Killing, DOP and editor Sarmon Terang, makeup artist Chingbai Rongpi, anparta laso alunjir ketok lapen kelun abangphu lunsepo Mandiso Rongphar atum cherap chetodunsi laso alangkan arjan Ding-e Pictures YouTube channel along thekpon long-ikpo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.